Кунта пирӗн мӗнле паян ӗҫлеҫҫӗ. Хутсемпе тӗрлӗ тӗрлӗ тӗслӗ хутсемпе парнесем хатӗрлеҫҫӗ. Мартӑн саккӑрмӗш кун часах ҫитет. Мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ. Илемлӗ хутсенчен касса кӑлараҫҫӗ, ҫилӗмпе кайран ҫыпӑҫтарса хитре парне тӑваҫҫӗ. Ачасем, эс кунта мӗн тӑватӑр? Анне валли парне хатӗрлетпӗр. Айтӑр вӑй выляма. Ҫук, эпир парне тӑватпӑр. Ромалар пирӗнпе. У, эпӗ те парне тӑватӑп. Лар пирӗнпе, Рома, лар. Святослав, давай ҫул ҫине кунта ҫыпӑҫтаратпӑр. Ҫумне ҫыпӑҫтар, вара хитре чечек пулать ҫапла вӗт. Сӑрларӑр тачӑпа, ҫилӗм илсе ҫыпӑҫтарса хурӑр. Тата чечек те пулчӗ те. Рома, красивее. Сашӑн хӗрлӗ чечек пулать. Ҫапла. Маттур хӗрача, маттур Саша. Ҫилӗмпе ҫыпӑҫтарать те чечек пулса ларать. Вот маттур хӗрача. Ирина, эс чечеккине чӗресӗнчен тӑватӑн пулас. Ҫапла-и? Эпӗ чечекки чӗресӗнчен тӑватӑп. Илемлӗ пулать. Тата пуҫ. Манӑн кӑчкӑ туратӑп. Ай, питӗ хитре, илемлӗ. Лена, пӑх-ха, у санӑн та илемлӗ. Анне! Святослав, сана мӗнкеччен парнене пама пултаратӑп. Ывӑлӑм та ӳссе ҫитрӗ. Парнесем тӑва пуҫланӑ. Анне, эпӗ сана юрататӑп. Тавах сана, ывӑлӑм, тавах. Эпӗ те сана хытӑ юрататӑп. Ачасем, асамлӑ парнесӗр пуҫне тата мӗн хатӗрленӗ? Сывӑ хатӗрленӗ. Маттур, Ирина, каласам. Кам пыячашӑн савать кунсерен. Чипер ҫын тӑвашӑн ҫунать чӗререн. Компьютер пӗлетпӗр, эпир вӑл камне, вӑл пирӗн телей-ҫке, вӑл пирӗн анне. Маттур, Ирина, маттур, хитре сывлаталенӗ. Ирина маттур хӗрача. Чӑнах та анне пирӗн чи ҫывӑх ҫын тӗнчере. Вӑл пире юратать, пире чипер ҫын тӑвасшӑн ҫунать чӗререн.